Алдар чыллар, чӱгӱрік аттар кізее ӧӧркідең пирілген чуртасты табырахтаң табырах ла апарчалар. Кічігде сӧлінчеткен кӱннер ам тізең учуға халчалар. Аннаңар хоос сӧс узы, саблығ кибелісчі, Россияның писательлер пірігізінің араласчызы Валентина Татарова пӧгінген тоғыстарын прай ит саларға маңзырапча. Кӱн тооза стол кистінең турбин тоғындым. Пӱӱнгі сағынған сағызымны толдырдым, ӧрінізінең ӱлесче. Сағамғы сығарҷаң тоғыста ол адалча «Тустарның алтын чечпезі». Чыл пазынаң пасти, пістің кибірліг улуғ кӱннер, аның соонаң ол стяжание законнаң хоостыра Ӱлӱкӱн тіп адал парған. Ол улуғ кӱннер пістің ай чыл хоостыра 22. Сағамғы туста прайзын чон тутпинча. Паза аны чонға прай ӧтіре чоохтап, паза пістің кибірліг киртіністі прай чоохтапчам. Пу книгада анда ол улуғ книга, прай 280 страницадаң. Мына аның пасталғаны. Мин аны адап салғам этнологический эссе тібес. А этнология ол чонның этнография хоостыра, фольклор хоостыра. Андарах кірче философия, я, прай философия кірче, чонның философиязы. Пу тоғысты пӱкӱле алза, Валентина Кирилловна 90 чылларда пастаан. Аның алнында ол кибелістер паза чоохтар пазып сабға сыххан. Айра суғ чоохты чайаачы аарлапчатхан пабазына Кирилл Гаврилович Татаровха чарытхан. Татаровтар роды асхынах кізі. Хаҷан даа Татаров улус полған. Качы суғда, Хызылчар алтында. Че хаҷан Ермактың чоны килгенде, пістің чирібісте чалиға. Андағы чонны чох иткеннер. Анаң тискен чон асхынах. Оларның аразында минің кир ағамнар. Олар киліп, Копьёв хыринда анда чуртирға одырыбысханнар. Оларның аразында Хозма Татаров, ол минің, хайди тирге, кир ағам, аның палазы Гаврил, Гаврилның ооллары полған. Пірсі Кирилл, пірсі Нестер, пірсі Пӧке. Пӧке чаада халған. Нестер кӧп чыллар ӱгретчі полған, пабам ідӧк ӱгретчі тоғыста. Иҷемнің роды, ол прай Ах Ӱстің чоны. Пабам Хара Ӱсті, а Иргі Ӱстер. А иҷемнің чоны Ах Ӱстің. Николай Алексеевич Аюшин минің ағам полған. Оларны хаҷан даа Томск хыриндағы тайғазар ызыбысханнар. Аюшиннер, Трошкиннер, Коковтар. Ол прай минің иҷем хоостыра туғаннар. Кічігдең хоос сӧске тартылған хызыҷах школадох кибелістер пазып пастаан. Аҷам минің пабамның иҷезі, ол Коконовтар родынаң полған. Ол чоохтаҷаң, мин тураның хырына одырып алып, анаң анда сарнап турҷаңмын. Сағынып алып. Анаң: «Йо, балам, ам хаңдырып паразың, тӧс», — тіҷең. Соонаң школаға килгенде, анда Елизавета Евгеньевна, минің тадар тілінің ӱгретчізі. Соонаң литература хоостыра орыс тілінең апарған пістің Антон Павлович Самарин. Уғаа чапсыстығ чоохтаҷаң. Пушкин, Лермонтовтың стихтарын. Анаң иди мин литература хыныбысхам. Аның хоостыра. Анаң хаҷан национальный школазар килгенде, мында кружок полған, чиит ӱннер. Хаҷан институтсар килгенде, мында ӱдӱр тілні ӱгреніп, анаң мында, хайди тирге, пастағы курстох мин пас салғам сценарий «Ырах аал» романға. Николай Георгиевич Доможаковтың полызиинаң. Хада иткебіс, мин студентпін нооза. Хоос сӧснең тоғынчатхан ус чиит чайаачы тӧлні ӧнетін ӧскірерге кирек тіп санапча. Ағаа чайаачы чолын пастапчатханда узын таптирға аймах синде ирткен семинарлар паза чыылығлар, литература пірігізінде полған ӱгредіглер чахсы полысханнар. Соонаң мин таап алғам чол пістің литобъединение, хайзы адалған пістің «Таң солбаны». Мында тирге кирек, драматургияны апарған Валентина Гавриловна Шулпаева. Прозаны апарған Каркей Трофимович Небышев. Поэзияны Моисей Романович Баинов. Че прай нименең устаан Михаил Еремеевич Кильчичаков. Кӧріңер, хайдағ пістің кӱстіг писательлер пісті ӱгреткен. Сағамғы писательлернің тӧлі ол аннаң сыххан, ол литобъединениенең сыххан, «Таң солбанның» чоны. Мин сағынчам, сағамғы тусты ідӧк сағынарға кирек. Анаң даа литобъединение тӧстирге, хайдағ чиит тӧлні ӱгредерге, мына пу чайаачы сӧсті таптирға. Чиит чайаачы пастағы ох кибелістерінең позының хоос кӧрізі, хоос тілі парынаңар сағбалаан. Чоохтарында, тізең, чир-суuna улуғ хынызы, тархын хоостыра алғым пілізі, істезігҷі хылии пілдірткен. 85 чылда мағаа киліскен Москвада поларға. Анда улуғ чыылығ полған. Пасчатхан чиит тӧлні анда чыып, ананда прай оларның тоғыстарын кӧргеннер. Анаң андағы пістің устағҷызыбыс піди чоохтаан. Национальный чайаачылар, писательлер сизінерге киректер. Ырах чӧрбин, азах алтындағы алтын алай кӱмӱс фольклор оңдайы мына мында чадыр. Аны пілерге ле кирек. Паза аны, хайди тирге, книганың хоос оңдайынаң таптап, аны ӧӧн сағызын чарыда азарға. Аны иди соонаң пістің ирепчілер, андағ ирепчілерні ат чіли тиңнестірчелер. Анаң даа сағыстаң тӧріп, анаң ана иди ат табызы тӧреен. 1991 чылда «Ат табызы» алынҷа кинденең чарыхха сыххан. Пу чоох чыындызында ӱс аймах чоох киріл парған. Пастағы ох тоғыстарда чонның пазылбин пӱткен чайаачызына хайығ айландырғазар ба тіп сурчам. Мин сағынчам, мында тіл пілерге кирек. Тілде прай ниме сиип парған. Мына кӧріңер, экскурсия парчабыс Минсуғзар. Анаң экскурсовод чоохтаптыр. Тадар тілінең минусинец тілбес тізе, ол Минсуғзым. Я вода. Чох, ол тіріг мең суғ, мең суғ. Хайди тирге, долина вечности. Орыс аны чоохтаза. Минсуғ, долина вечности. Алай пу Салбыхсар парғабыс. Ам экскурсовод чоохтапча 90 чылларда. Салбых сӧсті тілбес тізе, лужа. Орыстап. Чох, ол пиглерні салҷаң чир. Долина царей. Хайди-да тадар тілін ӧтіре пілзең, ол сӧстернің позының сӧзі пар. Прай. Піди аның, хайди тирге, ӧтіре тілні пілзе, кӧп нимені пасха харахтаң кӧрібізерге чарир. 90 чыллардаң пасти Валентина Кирилловна істезіг тоғызын алғым апарып, пӧӧнінде Николай Фёдорович Катановтың тоғызына тӧстеніп, Галина Григорьевна Казачинованаң хада читі кинде алынҷа сығарған. «От тайии», «Алтын пічік», «Ызых чир», «Тӱс тӱзені», «Той тойланы», «Чыл пазы» паза «Кемзің син?». Олох тустарда Николай Фёдорович Катановтың тоғызын кӧріп, чыл пазын табылчам. Урун парып, ниме полҷаң чыл пазы? Аннаң пасталған прай мына пу істезіг тоғыс. Аның ӱчӱн мин тоғынарға парчам пістің НМЦ-ға. Анда научный сотрудник полып, мин наука саринаң істезіг тоғысты чуртасха кирчем. Ӧнетін 93 чылда пастағызын чыл пазын иртіргебіс. Аны иртірерге полысхан піске Владимир Герасимович Чаптыков. Ол туста ол культура министерство тоғынып, министр полған. Паза соонаң кӧп полысхан иртірерге. Ам піди кӧрзең, пістің, прайзын даа адап полбассым, кӧп пістің, хайди тирге, патриот тізе. Алай хайди тирге, тадар кибірлернің чуртасха киргені. Алай пістің чоныбысха поғдарханы. Алай, хайди тирге, пістің улуғланы, аарланы. Ол прай ниме кӧріндіре ползын. Кӧп кізі пу тоғыста араласхан. Халғанҷы тустарда хакас чонның кибірліг ӱлӱкӱннерін чуртасха кирер пӧгіннең Валентина Кирилловна аймахтарҷа чӧрім пастаан. Халғанҷы 10 чылда мин мына пу тоғысты иткенче, наа кибірліг ӱлӱкӱннерні чуртасха кирерге кӱстенгем. Ам даа олар чонда чуртабинчалар. Олар этнография пу литературазында. Че оларны чуртасха кирерге, аларда анандағ пістің советтер пар, андағы пістің кізілер паза мына пу наа кибірліг ӱлӱкӱннерні кӱстеніп, піс хада чуртасха кирчебіс. Аннаңар мин оларға прайзына чоохтапчам улуғ алғызым. Читірчем улуғ алғызым. Хайди тирге, пістің чон аразында піди кӱстенҷік паза харасчатхан пістің чоныбыстың кибірлерін чуртасха киргені уғаа, хайди тирге, чапсыстығ, паза андағ кізілернең поғдархап чӧрерге кирек. Кӱн тас, чир инебіс кӧксінде турып, хара пастың, хызыл хурттың, чӱрек парыбыста пикте. Ӱзӱлбес тамыр ӱчӱн, чурт ӱчӱн. Мына мындағ черновиктер. Пу прай кірче пу книгаға, «Годовой календарный цикл хакасских народных праздников». Аны график идіп, полғанны сағынып, полғанны пӱдіріп, мин аны прай, аны Сағам ба туста 22 декабрьда ай пазы турар. Минің хазинам Фёкла Васильевна Дорина полған. Ол Шалған рунадаң, роды. 104 час толғанда ол чох пол парған. Че илееде нимені мағаа чоохтаан. Ам 22 сентябрьда кӧзенексер пастыр чоохтан тур. Палам, ноо пӱӱн числодыр, мин ағаа чоохтапчам. Йо, палам, кӱс пазы турыбысты. Кӱс. Кӱскӱ. А ноға кӱс пазы? Прай пу пічіктерні хазырып, прай аны хазып, мин аны, кӱс пазын таппаам. Че мына, хайди тирге. Аның чооғынаң ол кӱс пазы. Ам 22 декабрьда идӧк, палам, мына сағам ай пазы турыбысты. Че мына кӱн пазы 22 июньда, а пу 22 декабрьда. Йо, палам, пӱӱн кічіҷек чыл тӧӧр парды. Тирге кирек, Николай Фёдорович Катановтың кӧп тоғызынаң мин таныс. Аны хаҷанох мин прай кӧрчем. Че иди дее полза, пістің сағамғы туста чуртааннарның сағызын идӧк холға киріп, аны мында мин тузаланчам. Пу улуғ істезігліг тоғызын пазарында чайаачы ус, саблығ учёный Николай Фёдорович Катановтың тоғыстарынаң пасха кӧп істезігліг тоғыстарны кӧргілеен. Хайдағ хыйға чон чуртаан а? Хайдағ даа ӱлӱкӱн алзаң, я, астрономия сарин. Пазы мин аны адапчам материалистический. Киртініс. Пірдее сағын алған ниме чоғыл. Прай нимені ле алзам, я, прай ӧтіре. Паза пістің худайларыбыс чайаачы, чайааннар адалчалар. Орыстап тізе творцы. Прай ибіркіні олар пӱдіріг иткеннер. Вот. Аның сылтаанда сағамғы туста мин аны орыстап адалчам «Золотая коновязь времён». Тадарлап тізең, тустарның алтын чечпезі. Прай 5000 чыл ӧтіре мин аны прай істезіг иткем. Аны тирге кирек, Лев Николаевич Гумилёв, мына. Аның книгазында «Древние тюрки». Великий тюркский каганаттаң пастап, ол прай хара пастарның киртінізін мында чарытча. Паза мына мындағ книга, пу минің столда чатчатхан. Тӧлі тузаланчатхан «Традиционное мировоззрение тюрков Южной Сибири». Мына идӧк прай хайди тирге. Ол ӱс томнығ. Кибелісчі, хоос сӧснең пасчатхан ус чооғында аймах учёныйларның аттарын чағын таныстырарла чіли тузаланча. Анзы тиктең нимес, пірезінең сынап таа таныс полча, пасхазын тоғыстары хоостыра чахсы оңарча. Кормушин, Стеблева, Вадецкая, Малов, Бутанаев, Ксенофонтов паза даа кӧп пасхазы. Піди учёныйларның тоғыстарына тӧстеніп, пос хоос тоғыстарын чайап сыхханда, Валентина Татарова Хакасиядағы тіл, литература паза тархын наука істезігліг институтнаң палғалыс тутысхан. Полған на аның тоғызын олар наука саринаң кӧр пирчелер. Пу істезіг тоғыста, хайди тирге, улуғ полызығ сағамғы туста паға итче ХакНИИЯЛИ тоғынчылары. Анда этнография саринаң, философия саринаң, история саринаң, литература саринаң полған на сурығ полза, мин аннаңар алғызым читірчем оларға. Ах пӱӱр тоғыстаңар алынҷа чоох апарарға кирек. Пу чыындыда чонның чуртасха кӧрізі, киртінізі, тархыны хоости пазылған оңдайнаң пирілче. Валентина Кирилловна Татарова полған на сын талааннығ кибелісчі чіли чуртас оңдайын хоос кӧріснең піске читірче. Мына пу книга пазылған 90 чыллардох. Че чарыхха сыххан 7-ҷі чылда. Аны ӧтіре ситкіп, аны тӱбіне теере, хайди тирге, тоғынып, оңдайлап, аны хоостап, кӧп тус кирек полған. Че прай ол алылған. Мына мыннаң. Мына мыннаң алылған прай. Николай Фёдорович Катанов пасхан этнографический материаллар хоостыра. Сағамғы туста минің улуғ сағыс. Мына пу «Ах пӱӱрінні» чарыхха сығарыбызарға. Ол прай харабастарның хайди тархыны мында. Ануға мин не тархыны тіпчем. Паза ол прай сын ниме тӧӧй. Ноға? Хаҷан пістің хамнар мына пу тастың хыринда хонғаннар улуғ кӱнде. Паза кибірліг хамнаннар, е. Мында от салып, прай. Мына аның тастаң иділген ах пӱӱрнің омазы. Паза мына мындағ чалыннаң мына мындағ ниме сых килген. Ах пӱӱрні. Мин сағынчам, кӧп ниме пістің тархыныбыста, паза этнография, паза фольклор саринаң сынығы тӧӧй. Минің сағызымнаң, пу «Ах пӱӱрні» хайди даа, че ідӧк пасха тоғыстарын хатап чарыхха сығарған полза, чарирҷых. Сағамғы чиит тӧл ол чайаачы тоғыстардаң тузалығ пілістерні хоос омаларнаң алынарҷыхтар. Мына пу ирткен чыллар хоостыра кӧп тоғынып, минің чарыхха сыххан 25 книга паза «Ай чылы» календарь. Ідӧк ол саналча публикация. Прай 26 тоғыс. Ол кибеліс паза проза хоостыра, паза істезіг хоостыра, істезіг хоостыра ідӧк тимнеем читі книга. Николай Фёдоровичтің тоғызын істезіп, ӱлӱкӱннер хоостыра. Че мына піди, ӧӧнінде мин позым кибелісчібін, мин иди санапчам. Аннаңар хаҷан мына пу книга сыхханда, паза композиторлар ол аны музыка салғанда, я. Пістің композиторларның пірігізі пу чылда мині кибелісчілернің пазына сығарған. Паза диплом пиргеннер. Аны Хысхылых тіп чылның поэді тіп адап салғаннар. Мин уғаа тың поғдархапчам. Мына піди мині аарлаан ӱчӱн, паза піди улуғлап, паза минің кибелістерімні піди сарнаан ӱчӱн улуғ алғызым читірчем композиторлар пірігізіне. Пу кӧзідігде сірер, аарлығ кӧрігҷілер, кибелісчінің сӧстеріне пазылған сарыннарны исчезер. Олар пу чыында ідӧк кірчелер. Чыынды чарыхха тимнелчеткен туста чайаачы піснең хайди сарыннар пазыл сыхханнаңар ӱлескен. Орыс тілінең аны салған пастағызын, чазыттығ чалыңнарны, Владимир Раздобурдин. Мин ол туста драмтеатр тоғынчатхам. 95 чылда сыххан минің кибеліс книга, ол орыс тілінде полған. Адалған ол «Нир чистігі айымды». Анда ол стихтарның ам кӧргенде, я, 20 стих, романс пол чӧрібіскен. Сарыннар, романстар пасханнар. А соонаң орыс тілінең паза пір сыххан, мына пу «Серебряные серьги», 8 чылда сыххан ол. Мында кибелістер хыныстаңар, паза пістің чир-суубыстаңар. Мына пу книгадаң 11 сарынға романсха айлан парған. Халғанҷы тустарда сых парған «Алтын теек» книга. Мына пу книгадаң 22 сарын сағамғы туста. Пу арадох пу «Ах пӱӱр» сых парған. Мыннаң алылған, пістің Алиса Алексеевна Кызласова кӧп сарыннар алҷаң. Паза даа пасха. Пу книгадаң 11 сарын пол парған. Пу книга, аны Анатолий Васильевич Приловский таптаан. Прай ниме ол пазылған из собрания доктора языкознания Николая Фёдоровича Катанова. Алай народная поэзия, хайди тирге. Мына пу тастарды киткеннең сығара. Че прай ол ниме орыс ла тілінең. Пос тілінең идіп, паза ӧнетін книга сығарып, идерге тибес, анандағ сағыс тутчам. Пӱӱл «Хоос сӧс» узунаң пайрамнығ чылында тустарның алтын чечпезі тоғысты чарыхха сығарар оңдай табылған полза, чахсы поларҷых. Олох туста тесті пасха тоғыстар сағыпчалар. Ол «Салбых кӱргеннеңер» хоости пазылған роман паза пурунғы пічіктерге тӧстеніп пазылған кибелістер чыындызы. Аны хоостыра чайаачы пӱӱн тоғын парча. Іди хоос тоғыстарнаң ол хынған чонына паза чиріне улуғлазын паза аарлазын читірче.